Da'yietv zaang, Saa^mu^en cuotv seix. Da'yietv zaang da'yietv yiemc. Yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx nyei Le^maa^taa^im Mungv maaih dauh E^faa^im Mienh, mbuox heuc E^kaa^naa. Ninh zoux Ye^lo^ham nyei dorn, E^li^hu nyei fun, To^hu nyei faqv. To^hu zoux Supc nyei dorn. E^kaa^naa maaih i dauh auv. Maaih dauh heuc Haa^naa, maaih dauh heuc Bi^ni^naa. Bi^ni^naa maaih fu'jueiv mv baac Haa^naa maiv maaih. Da'faam yiemc. E^kaa^naa hnyangx-hnyangx yiem ninh nyei buonv-mungv mingh Si^lo baaix yaac fongc horc ziec bun Nernh Jiex nyei Ziouv. Yiem wuov maaih E^li nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, zoux Ziouv nyei sai mienh. En^kaa^naa fongc horc ziec wuov hnoi, ninh zorqv ziec nyei orv daaih bun yietc gouv ninh nyei auv, Be^ni^naa, caux Be^ni^naa yungz nyei dorn-sieqv. Fih hnangv nyei, mv baac ninh bun i gouv Haa^naa weic zuqc ninh hnamv haic Haa^naa. Ziouv yaac bun Haa^naa maiv haih maaih fu'jueiv. Bi^ni^naa qaqv cuoqv Haa^naa bun ninh qiex jiez haic, weic zuqc Ziouv bun Haa^naa maiv haih maaih saeng-yungz. Hnyangx jiex hnyangx maaih naaiv deix sic cuotv. Haaix zanc Haa^naa mingh zaangc Ziouv nyei biauv caux ninh zoux i houh jeiz wuov dauh Be^ni^naa ziouc gorngv cuoqv Haa^naa. Haa^naa ziouc nyiemv yaac maiv nyanc hnaangx. Haa^naa nyei nqox, E^kaa^naa, naaic ninh, Haa^naa aac, meih weic haaix diuc nyiemv maiv nyanc hnaangx? Meih nyei hnyouv weic haaix diuc nzauh? Maaih yie maiv zeiz gauh longx 10 dauh dorn fai? Ninh mbuo yiem Si^lo nyanc liuz, hopv liuz, Hannaa ziouc jiez sin daaih mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Wuov zanc E^li sai mienh zueiz jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei gaengh zouc ga'hlen nyei eiv. Hannaa nzauh duqv kouv hnyouv mun haic, nyiemv jienv daux gaux jouh Ziouv. Ninh ziouc laengz jiex ngaengc waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou nyei naanc zingh yaac jangx yie, maiv la'kuqv yie, meih nyei m'sieqv bou nor, meih yaac ceix dauh dorn bun yie. Meih nyei m'sieqv bou, yie oix fungx ninh bun meih weic yietc seix. Yie yietc liuz yaac maiv teix ninh nyei m'nqorngv. Hannaa yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jienv nyei ziangh hoc, E^li mangc Hannaa nyei nzuih. Hannaa kungx yiem hnyouv daux gaux, nzuih meix nyapv nyapv deix hnangv muangx maiv haiz ninh nyei qiex. E^li ziouc laaic Hannaa diuv nquin mi'aqv. E^li gorngv mbuox ninh, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih nyei a'ngunc diuv aqv maah! Hannaa dau, Domh Gorx aac, yie maiv zeiz hnangv naaic. Yie se hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie maiv hopv a'ngunc diuv yaac maiv hopv haaix nyungc diuv kuv. Yie zorqv yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Tov meih maiv dungx laaic yie, meih nyei m'sieqv bou, benx maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie hnyouv mun hnyouv nzauh jienv gorngv. E^li gorngv, Wuov nyungc gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Hannaa ziouc dau, Tov meih korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Ninh ziouc mingh mi'aqv, yaac nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. 19 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei ninh mbuo jiez sin daaih baaix liuz Ziouv ziouc nzuonx Lomaa Zingh. Ninh mbuo nyei biauv wuov, E^kaa^naa caux ninh nyei auv bueix Ziouv yaac jangx Haanan daux gaux nyei waac. 20. Nqa'haav taux jangx hoc Haanan ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn tengx ninh cuotv mbuox heuc Saa^mu^en, weic zuqc ninh gorngv, Tov, yie tov Ziouv bun daaih norm nzangc jieqv houc dauh Haanan zorqv Si^me^on, Saa^mu^en fungx bun Ziouv. 21. An^kaa^naa caux ninh nyei yietc biauv mienh mingh Si^lo fongc horc, hnyangx-hnyangx fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv yaac mingh jaauv sung ziux ninh laengz nyei ngaengc waac. 22. Mv baac Haanan maiv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yie maiv gaengh mingh zuov taux naaiv dauh gu'nguaaz guangc liuz nyorx, yie cingx dorh ninh mingh taux Ziouv nyei nza'hmien yaac bun ninh yietc liuz yiem wuov. 23. Ninh nyei nqox, E^kaa^naa, gorngv mbuox ninh, Gunv ziux meih nyei hnyouv zoux maah! Zuov taux ninh guangc liuz nyorx maanc daaih. Mingh kungx tov Ziouv ei ninh nyei waac zoux. Ziangx Haanan ziouc yiem jienv biauv bun ganh nyei nyorx ninh nyei dorn hopv yaac zuov taux guangc nyorx. 24 yiemc. Nqa'haav naaiv dauh dorn guangc liuz nyorx, Haanan ziouc dorh jienv ninh caux yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv caux yietc tongv mbuonv caux yietc ndopv-mbuoqc a'ngunc diuv mingh. Haanan dorh mingh Si^lo taux zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh wuov zanc, wuov dauh dorn corc faix nyei. 25. Ninh mbuo daix wuov dauh ngongh gouv yaac dorh wuov dauh fu'jueiv taux E^li wuov. 26. Hannaa gorngv mbuox E^li, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux, tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. 27. Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. 28. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Tov meih mbuo longc hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.